Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul, azul akk wigad i ɣ-iḥemmlen. Azul, azul daxel n wul, akken qqaren, azul i wigad akk i ɣ-iḥemmlen, wigad akk i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, ad ken-nerǧu ad d-tkecmem ciṭuḥ. Azul akk d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, wid i ɣ-d-ittwalin, i wid akk ad d-ittabaɛen Ḥmed Aberkan, cciṭan n Ḥmed Aberkan. Donc, nebɣa ad nehder kan ciṭuḥ ɣef kra les priorités i ɣ-ilaqen. Les priorités, ɣef wayeg ara nɛeggeḍ, ɣef wayeg ara ncetki, mačči d tabagiṭ n weɣrum rnan-as ssuma, mačči d tayaziḍt, ki s-qqaren, d tayaziḍt ur nettarew ara, ɣef wayeg ara nettru, imi tewweḍ 50000 neɣ 62000. Mačči n way gar-aneɣ, la priorité mačči n way gar-aneɣ. Xaṭer ad twaliɣ, c'est une priorité ttxedmen, ad nettnaɣ n way gar-aneɣ, ad nettemyergam n way gar-aneɣ. Tuɣal c'est une priorité. Alors que llant snat les priorités. Llant snat kan ay atmaten. Snat les priorités. Ziɣ, ǧeɛleɣ, ziɣ han rriɣ la caméra kinna. Donc, snat-agi les priorités, la priorité tamezwarut, d tin meḥsub i isehlen maḍi maḍi. Amek i teshel? Llant akit la priorité, la priorité mačči amek ad d-iniɣ, mačči d tiyita ufus i, amek i qqaren, ad netteddu d iqeffafen, mačči d tin i d la priorité. Llant snat les priorités, ilaq ad neḥwaǧ-itent urgent. Tamezwarut, la première priorité, ilaq ad ssufɣen akk imeḥbas iqbayliyen i wwin parce que sɛan iles n teqbaylit, parce que smeḥsisen i teqbaylit, parce que idammen-nsen yettazzalen, ttazzalen s teqbaylit. La priorité d les jeunes-agi i yettuɣaḍen daxel les geôles-nsen, daxel les cellules-nsen, neɣ daxel leḥbus-nsen, mebla ssebba. Llan wid ttawin, anta tamurt ara k-awin ar lḥebs pour rien, yerna ad teqqimeḍ aseggas ur tecraɛeḍ ara. Tura ma d win yenɣan, ad d-tiniḍ abɛaḍ iqettalen, récidiviste, yenɣa waḥed 200 personnes, c'est normal ur yettɛeddi ara ccreɛ alamma tefra l'affaire-ines. Ad xedmen l'enquête, ad t-ttawin anda ten-imḍel, anda ten-inɣa, a sidi, aseggas, sin ahat, yiwwas ad d-yini, yiwwas ad yawi ad d-ihḍer, yiwwas akka, yiwwas ad ibeddel ṛṛay. Winna atan maɛlic, mi ɣer arrac nɣan, ur nɣin ara. D acu l'enquête ad txedmeḍ ɣef yiwen iheddren taqbaylit? Neɣ d acu l'enquête ad txedmeḍ i yiwen ma txedmeḍ appel à un rassemblement, neɣ appel à, ur ẓriɣ ara nekkini, la séparation de la Kabylie ɣef l'Algérie? Atan tella séparée. Yerna anwa tt-yettseparin, d kenwi tt-yettseparin? D acu ara txedmeḍ? Yeɛni, ẓer nekkini, la priorité tamezwarut, à part arrac-agi, tamezwarut i d-nniɣ, parce que llant snat kan. Arrac-agi akk i ttawin ɣer leḥbus, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, mačči, xaṭer aṭas i yeqqaren diɣen takit belli d le MAK i ten-yettawin ɣer lḥebs. Le MAK jamais yewwi abɛaḍ ɣer lḥebs. Ur yesɛi ara même pas leḥbus le MAK. Pour l'instant mazal. Mais asmi ara neṭṭef la Kabylie, ad nexdem leḥbus. I wigi dɣa yeqqaren akka, d le MAK i ten-yettawin ɣer lḥebs. Parce que ur t-id-qqaren ara kan akka pour rien. Ẓran acu xeddmen. Ẓran anda teddun, ẓran d acu ttvizin. Xaṭer ma wigi ttlin iqemmac-nsen pour gagner le terrain, belli d le MAK i yettawin ɣer lḥebs. Ha? Wigi ay atmaten, d iqjan. D iqjan n ssrabes. Wigi d iqjan. D iqjan, aqjun, ḍeqqer-as-d iɣes, yallah tawiḍ. Aciṭaḥ, amerṣun akka, talqimt n weksum, lɛad yeddu anda k-yeɛǧeb. Akinin yewɛer, Rebbi rejji, yewɛer, yewɛer ara. Un petit bout de viande, ḍeqqer-as-t, ad yeddu. Nekkni iqjan ur ten-nettawi ara, ur neḥwaǧ ara iqjan am widak. Nekkni ur neḥwaǧ ara widak. Donc la priorité tamezwarut, ilaq ad nxemmet amek ara d-nessufeɣ arrac-agi yellan di lḥebs. Ayɣer? Axaṭer ttuɣaḍen déjà, ara ṭeggiren di leɛmur-nsen. Neɣ ara ttxelliṣen ayen ur xdimen ara, tagi d yiwet, ils sont en train de payer les dettes n wiyaḍ. Akridi n l'État algérien. L'État algérien tettwalas, les jeunes ad ten-ttawin ɣer lḥebs ad xellṣen akridi n l'État algérien. Lḥaǧa nniḍen yessexlaɛen. Twalam akk tiyemmatin yettrun, twalam akk tiyemmatin yettwacewḍen s warraw-nsent, i d-ṛebbant, tesɛa wagguren deg uɛebbuḍ-is, ɛamayen deg uɛrur-is, tettbabbat, tesselmed-as tameslayt teqbaylit, tettawi-t ar lakul, tettarra-t-id, tessirid-as, tessewway-as, tbedd ar ɣur-s. Ẓer, ma twulfeḍ yiwen, ma twulfeḍ une personne inek, il t'appartient. Tayemmat-agi tura, nekkni d arraw-is, nekkni, c'est-à-dire, on appartient i yemma-tneɣ. Ass-nni mi ara tessipariḍ, surtout dans des cas pareils, tura lukan le jeune-agi iruḥ ar lɣerba ixeddem, en plus il est en contact, surtout tura yella téléphone, ttemsawalen, y a pas de souci. Mais ar daxel lḥebs, yerna ad ternu yemma-s-nni meskint. Ad tettazzal, ad s-tawiḍ llaɛen ar uparlwar. Tagi, a win, ur ẓriɣ ara amek i tt-nqebbel, amek i nessusem. Neɣ ma ulac a xuya, sɛeddi mmi i ccṛeɛ, sɛeddi-t i ccṛeɛ, ḥkem-as lḥebs, iban. Ma i tawiḍ ay tḍeggreḍ ar daxel lḥebs, soi-disant ad txedmeḍ l'enquête. Alors que wid yenɣan, wid yezlan, wid yetttirin s les clashs, wid yettakren idrimen n tmurt taqbaylit, xaṭer l'Algérie-agi i tt-id-iḥerran, d tamurt taqbaylit i tt-id-iḥerran. D tamurt taqbaylit i yessufɣen Iṛumyen deg-s. D tamurt taqbaylit i yessufɣen Iṭerkiyen deg-s. D tamurt taqbaylit i d-yewwin Iɛerbuben, bien sûr. Tefka-yasen afus. Tagi, c'est la première priorité. La deuxième priorité, on doit faire tout notre possible. Tout notre possible. Ad naf, ad nxedmet nekkni l'enquête. Anwa i ɣ-isserɣen la Kabylie? Qui est derrière tout ça? Neẓra d l'État algérien. Mais yella ufus daxel tmurt taqbaylit, yella ufus. Llan Leqbayel iɛemden. Ilaq ad tili l'enquête tameqqraḥant. On doit désobéir à toute note ara d-iffɣen di le gouvernement algérien. Meɛna ad nelḥu s la droite, ad nelḥu s la gauche. Ad nekkes akk ddin n Ṛebbi, leqwanen-nsen n tɛerbubt. Ayɣer? Taɛerbubt, ay atmaten, acu ara wen-d-tawi? Amek ad tɛemdem? Nekkini ttafeɣ-d les pompiers, ad d-ḍelqen akka abɛaḍ am mannequin, ad d-zzin igerdan, ad sen-sseḥfaḍen comment le sauver, comment sauver quelqu'un i la crise cardiaque. Amek ara tpumpiḍ, amek ara s-txedmeḍ défibrillateur, amek ara txedmeḍ bouche à bouche, akked ad yettneffis, amek ara kulli. Nekkni, lakulat-nneɣ ssawḍen, ay atmaten, amek tebɣam, meḥsub amek tɛemdem neɣ amek? Tɛemdem i ccɣel-agi? Tɛemdem daxel lakulat-nwen? Ad wen-xedmen lkaɛba, alors que lkaɛba-agi dagi nzant tlawin-nwen, aux enchères, dagi nzan warrac-nwen, iruḥen lǧaziya aux enchères. Tqeblem tigi? Tqeblem akk annect-agi? Neɣ Ḥmed Aberkan i yesɛan i rregmat? Atna d la honte de la Kabylie. D wigi, wigi yessawḍen akka ar lakul ccɣel-agi, c'est la honte de la Kabylie. Parce que ɛemden. Wigi yessawḍen akka ad sseḥfḍen i igerdan amek ara ssirden lmeyyet, ur sseḥfaḍen ara amek ara ṣṣubin win iruḥen ad yemmet. Ay atmaten, init-iyi-d, init-iyi-d leɛnaya-nwen. Ha? Amek i tebɣam, amek i tebɣam, ulac d acu yettwaffren, kullec yettban-d, cwiya cwiya, kullec yetteffeɣ-d. A wen-d-fkeɣ kan yiwet lḥaǧa, zeɛma ffren-tt, acḥal ayagi qqaren-as ahat ad ttkellixen fell-aneɣ, nnan-as ahat nekkni neṭṭes. الوثيقة اللي مسربة من الجامعة العربية، وثيقة قديمة من الأرشيف ديال الجامعة العربية. باغيين تحيدوه. مثلًا، هاد اللغة، أنا باش كنتكلم دابا، واش اللغة العربية؟ واحد الوثيقة اللي مسربة من الجامعة العربية، وثيقة قديمة من الأرشيف ديال الجامعة العربية. ها هي، كما كتشوفوها، هي هذه. جامعة الدول العربية، المكتب الدائم لمؤتمر التعريب، عنوان الوثيقة أو المذكرة سنة 1963. 1963، نكرر، حملة التعريب في العالم العربي، 1963، علامة تساوي تطهير اللسان المغربي. تطهير اللسان المغربي، يعني المذكرة أو خطة العمل اللي لخصتها هذه الوثيقة هذه هي تعريب في العالم العربي، دعم التعريب، تشجيع على التعريب، ولكن خصو هنا المغرب، يعني Init-iyi-d, ay atmaten, tura, init-iyi-d, yeɛni wigi yeddan akka yid-sen, wid ur d-netbiɛ ara le MAK. Init-iyi-d, ma xir wigi i wen-yekksen ula d iles. C'est-à-dire, tteṭhir-agi, ad k-iḍher tameslayt-agi-inek, ad tt-yegzem, ad tt-iḍegger. Ad k-d-yefk tayeḍ, tin ara k-isegnen, tin ara k-yefken axeṣṣar. La preuve atan. Sserɣen-awen, tɛennun-ken s ixxamen, ttawin arraw-nwen, yerna vous ne pouvez pas bouger. Ur tezmirem ara. Ur tezmirem ara, même pas akkagi, ad d-tefḍeḍ portable, ad d-thedreḍ. Tu ne peux pas. Umbeɛd, llant les priorités nniḍen. Ad d-nerr drapeau kabyle ar tmurt-nneɣ, ad d-nerr drapeau amaziɣ ar tmurt-nneɣ, ad d-nerr tamaziɣt akka ad telḥu am tutlayin nniḍen, ad d-nerr tarumit, ad d-nerr l'anglais, ad lḥunt akk. D acu ad nekkes taɛrabt? Ula umi-tt, tebɣiḍ taɛrabt, ruḥ ar lǧameɛ. D aya umi tenfeɛ. Xdem Allahu Akbar dinna. Ruḥ ad teḥfeḍ luḍu. Nekkni neḥwaǧ l'euro, neḥwaǧ luḍu. Donc les deux priorités, c'est ilaq ad ssufɣen imeḥbas-agi parce que d lekdeb. Ils n'ont rien fait, ils n'ont rien fait. U i leɛmer wwin leslaḥ yid-sen. I leɛmer ttirin ɣef wabaɛḍ, i leɛmer nɣan, i leɛmer irgimen, i leɛmer iṭeyḥen, i leɛmer rien, ur tesɛiḍ ara akk ssebba. Tewwiḍ-ten parce que d iqbayliyen. Parce que depuis 63 ar ass-a, kunwi s iɛerbuben-agi, i tebɣam ad ɣ-terrem d iɛerbuben s ddreɛ. Ur ɣ-tettarram ara d iɛerbuben. Nekkni d ajgu n Tefriqt Ugafa. La Kabylie d ajgu alemmas. Ur tt-tesseɣlayem ara. Xaṭer lukan ad yeɣli, ad teɣli tmurt taqbaylit, ad truḥem dissous. A wigi yettaken afus. Truḥem akk dissous. Ur yecbiḥ ara fell-awen. Tamurt taqbaylit teḥwaǧ akk irgazen, teḥwaǧ-iken. C'est le moment ou jamais. Anda ad txedmem l'union, ad tɛedlem, ad thedrem akk wway-gar-awen, tamuḥeqranit-agi, ǧeɛleɣ a winnat ma yeḥqer-ik yiwen yiwwas kan ad teṭṭerḍqeḍ. I kunwi atan, wen-keččmen s ixxamen. Amek akka, d acu-tt tagi? Amek d-tewwiḍ tabyirt, ad tesweḍ, i tawiḍ ar lkumisarya? D acu-t wagi? Acu-t akka wagi? Tewwin ikkat lwiski. Di lqeṣr n lḥukuma, di lqeṣr n lḥukuma-nwen, ay ikkat lwiski, ay ikkat tilawin. Aqcic mi ara iruḥ-d ar Tizi Uzzu ad isew tabyirt, ad tawim ar lkumisarya. I tewwi-nni i d-ixeddmen les discours à bloc, anda yettes? Anda i yettes? Yaxi di Lmuradiya, anda kan i wen-ttaken les ordres. Ittekkat à bloc. Icengriḥa tarbaɛt n Saɛid Butefliqa d terbaɛt-is, anda ttawin tilawin ɛni? Sani ttawin tilawin? Sani ttawin, anda xeddmen ssehrat? Tu vas interdire une bière, twalaḍ ara acu i xeddmen ccifan-ik? Twalaḍ ara les officiers de police umi teqqareḍ ya ḥaḍarat, deg mi ara d-kkren di Bastos. Sexṣaren akk tiḥdayin-nneɣ. Ur tettwaliḍ ara les bars. Ur tettwaliḍ ara la corruption. Wayen err-as lpirmi, efk-as 2 millions, wayen kkes-as lpirmi bac ad d-tawiḍ 15 millions, wayen xdem-as akka, wayen xdem-as aprusi, ruḥ kkes-as-t-id, a xedmen tir deg-wen. Ay iqmayliyen ipulisen-agi dɣa qqaren ya ḥaḍarat. Ay sengrik ḥaḍarat-nni-inek. Voilà, tanemmirt-nwen, d ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ, ḥuddu ḥunu fell-awen irkelli, ḥemmleɣ-ken aṭas, nniɣ-awen-id il y a deux priorités, imeḥbas-agi ad d-ffɣen le plus vite possible. Je vais dire que c'est un ordre, parce que ulac d acu xedmen. Tis snat, c'est un autre ordre, ilaq ad tili une enquête sur les feux de la Kabylie. Sserɣen-aɣ 230 d aterras, akken qqaren, d taqcict d aqcic. Mais atan nuɣal ur ttaddren ara akk timerɣiwt, neɣ lmut-agi, ur ttaddren timerɣiwt la Kabylie, ur ttaddren lmut n 230, ttaddren-d aqjun i d-wwin nɣan-t di Larebɛa, ur ttaddren-d inat-nni, iqjan-nni-nsen, lɛesker-nni-nsen. Nekk mačči d iqbayliyen i d-iselken tila rɣan akk. Ha? D ayagi i ttaddren. Mi nekni ur neswi ara ar ɣur-sen. Ur neswi ara akk ar ɣur-sen. 230 a ddin Ṛebb, twalam-ten akk. Acḥal n yexxamen, acḥal iruḥen, acḥal n lmal, acḥal n tkeryas, acḥal, widak akk d tidi, akk d tidi, akk tmurt taqbaylit. Truḥ kan akka. Yerna nessusem. Tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥunu fell-awen.